Үтүө күнүнэн күндү бар дьоммут! Иккис өрөгөй сүүлээх оонньуутун хэтэмрүөнү кыайбыт муҥутуур кыайыылааҕы Вера Трофимовнаны кытта бүгүн ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Оннуттан саха киһитин иһэринэн кимтэн кимнээххитий, ханта хааннааххытын, онно туох туруу үлэһит буолаҕытый? Мин Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Бэйэм 37 сыл бырааһынан үлэлии сылдьабын. Бастаан дойдубар участковай балыһаҕа үлэлээбитим. 2005 сылга ыла, онтон 2005 сылга Дьокуускайга кэлэммин бэйэс нүөмэрдээх студенческай поликлиникаҕа үлэлээбитим, үлэлиибин. Онтон билигин ол поликлиникабыт клиника СОФУ көспүтэ. Бу эрдэ буллаҕына өрөгөй сүүлээх оонньуу туһунан рекламатын ханна көрбүккүтүй дуу, эбэтэр дьон кэпсээниттэн истибиккит онон туох санааттан билиэт ыларга санаммыккытый? Аттан рекламалары көрбүтүм, НВК көстөр этэ да, көстөр этэ, оннуттан Инстаграмынан көрбүтүм. Онно уруккаттан мин билиэт элбэх ылар идэлээхпин, кэйэн атылыы тураблах кэйэн аттынан ааспаппын, элбэхтэ оттон ылааччыбын. Бастакы туохха эмиэ ол 5 мөлүйүөннээххэ ылаан дьыбытым, ону олох аҕыйах нүөмэринэн тугум тиийбэтэҕэ. Тиийбэтэҕэ ол 5 мөлүйүөнү чуть-чуть сыыһай сыспыт курдук этим. Онтон бырыга былаана бастаан туохха Расторгай Растор маҕаһыыҥҥа елка ыла барбыппыт. Ити Инстаграмҥа блогердар эдэр кыргыттар наһаа елкалары наар рекламалыыллар баттара так рекламалыктара да дьиэлэрэ турбуттарын көрөн онон сыыран оннук елканы көрдүү барбыппыт. Онно дьонтон үөрэн-көтөн атлаһан тахсан иһэммит атыылыы олорор кыыс кыыс атыылыы олорор этэ. Онно үһүөн ол сиэним, ону кэргэним оннугун буоламмыт биирдии билиэти атласпыппыт. Онтон хаартыска оҥотторо туохха тиийэ сылдьыбытым центральнайга. Онно эмиэ арай атыылыы тураллар эбит. Онно икки билиэт ылбытым. Онно икки билиэккэ уже үс билиэти биэрэр буолбуттар этэ. Онтон эдьиийбэр бараммын кэпсээ атластым, иһин диэммин кэпсээппин. Чээн биэхэ эмиэ ылан кэбистиэн биэхэ иккилиитэ ыл диэн кэргэним бээтигэр аккаастаабыта. Ону атлас туохха крестьянскай рынокка дьаммын онтон атласпытым. Да бу өрөгөй оонньуутун быһа эфирэ 94 күнүгэр буолбута. Хаайын буолааны бу НВК-ны көрөн олордоҕун де. Арай барабантан эн крышокун таһаарбыттарыгар аан бастакы тугу санаабыккын уонна хайдах били эмоция кэлбиккиний? Ой, наһаа артык долгуйбутум. Это мин уже чэ ол миэхэ кэлбэтэ буола диэммин билиэттэрбин били диваҥҥа манна хомуйа олордохпун арай ол туох тахсан кэлбитим, мин аатым тахсан кэлбитин наһаа соһуйбутум, ыныртык долгуйбутум. Хайдах да били хайдах да буолуохпун билбэккэбин туохта аны билин телефоннуллар диэмин аны онтон долгуйбутум билин республика барыта мин аҕабын истэр буолла диэммин хайдар кыбыстанаабытым. Аны ылабын дуу, баппын дуу диэн бараммын телефон ылбытым, конечно. Анна наһаа үөрбүтүм, конечно. Онтон булааны бу Өрөгөй Аамаска хүүлээх оонньуутугар кыайыылаахпыт Аммосова Елизавета бастаан бу хаччаны хүйэригэр туох көрбүтэ түһээн бу төлөрбүтэ тэһэп аны булаан инник эһиэхэ эмиэ бит билгэ баар этэ дуу эбэтэр хайдах этэ дуу Суох бит билгэ диэн суох туудааны көрбөтөҕүм дааны тохтаабатаам дааны олоннор былаан эрдэттэн били элбэх паай кредикка кредиттаах иһин этибитсэ аны буллана туохтарбын кыайан Ол кредиттэрбин төлүүрбэр туох баар хамнаһым барыта бара турар, бара турар. Аны ол кредиттэрим элбэхтэрэ бэрт хаһан да бүтэ бүтэр уһуга көстүбэт. Иннинэ былана наар били туохтаатахпына хахалыыгын били алаадьылаан ыйым алаадьыгын биир буһарар былаан дьиэҕэр ону бастакы хобордооҕо хайаан да таһаараммын туохха тэлгэһэбин аһатар этим онно дьэ били эмиэ туохтан көрдөһөҕүн махтанаҕын батта үрүҥ айыыларга оннуктар игин наар оҥорооччубун А так, то блин, наһаа баҕарар буллаҕым дии хүйэммин проблемаларбын решай ытын баһаарарбын диэбит Аны эрдэ маннык очоҕо хүүлээх оонньууларга оонньуур этигит эрээри тугу да улахан хүйбэр этий. Аха, оонньоон буллаайын наар атлаһабын, наар улахан хаан да хүйэн көрөлүк. Даже торт били сиэммин кытта олороммут давай торт лабыт то диэммит ылааччыбыт да виде да торт үһүйбэтээччи сүүс саккабайга торт үһүйээччибит суоҕа Онтон буллаҕына бу булаана дьылҕа били мунньан-мунньан баран эйиэхэ бэлэх ууммут эбит диэххэ бұннаттан бу харчыны хайдах бэҕэтигэр туһанныгытый уонна хайдах иҥэриҥҥитий Улахан харчыны наһаа элбэх кылыһыттым өлүйэн диэммит хайаан даҕаны үчүгэйдик туохха эрэ вложи гыныахпытын наада буоллаҕа дьэ ол была сразу неделя иҥин буолбатыбыт быһалаах сразу бараммыт квартира атласпыппыт икки хостоох квартираны кыра буолбутугар онно. Биир уолбар туох массыына ылбыппыт. Оттон иэстэрбиттэн, күстэрбиттэн кыччатаммыт билигин уже били арыычча өрө тыынан ылыннахпыт. Бу былаанан өрөгөй үһүс оонньуута буолаары турар. Бу хиригэ була дьон ханаатын истэммит биир эр киһини дьоллообоккобут. 5 миллион оонньоторбут хэттэ киһини дьоллуохтаахпыт. Бу 5 миллион хэттэ гына үллэрэбит. Ону хобуллаҕына бу хэттэ киһиэхэ туох баҕа санаалааххыный? Онуттан эн бэйэн тус санааҕын кыайыылаах быһытан туу тиэрдэн этэ. Бу кэлэр оонньууга эмиэ бааттаахтар кыайдыннар диэммин баҕа санаабар этэбин. Киһи баҕарыан наада, киһи тохтуон наада эбит. Улаханнык баҕардаххына, короче, туолар эбит диэбит курдук. Дьэ, ити курдук күндү доҕоттор, Вера Трофимовна курдук бэҕэтигэр куруук эрэллээх буолун, өрөгөй үһүс оонньуутугар диэри көрсүөххэ диэри.